Oedd Iwan a fi ar daith drwy dde America. O Ecuador I lawr, wel at yn pobol ni da. Yn wladfa. Taidd I flas iawn fel mae drwych chi ddychmygu. Yn enwedig rio, dy ti'n iro. Dyna chi led I flas. Ta waith, oedden ni wedi cyrraedd Paraguay, ond oedden ni wedi ffeindio hyd y daith. Mae'r peth I wneud ar ôl diwrnod calad o waith oedd yn gorffan ta chwech yn os, oedd galw tacsi a dweud wrth y dyn am fynd â ni i'r gwesty mwyaf yn y dre. Achos yn y gwesty mwyaf, mi oedd yna biano yn ddi ffail. A mi oedd yna hefyd gynulleidfa barod o bobl leol, o frodorion yn barod I ganu ac I wrando. Ond be oedd nhw I gyd isio glwad oedd canuon y Beatles. Di bydd arall. Beatles, Beatles. Cynnau yn y Beatles. A mi oedd Iwan yn ola iawn yn ei Beatles. A do'n i'm yn bell iawn yn ei olo. A mi gytho ni dipyn o hwyr yn canu cynnau yn y Beatles. Ond yn Asunción yn Paraguay, oedd ni wedi canu pob un gan Beatles oedd ni'n wybod. Rei, ond nhw dair gwaith. Ac oedd ni eisiau mwy. A do'n fyw yn ni siomi nhw, da. Mewn gwlad yn America, da chi'n mynd siomi'r bobl leol, da. Na. A dyma ni yn mynd o'r naill dŷ I drafod y matar. A mi gofis I gan o'r un cyfnod mewn ffordd. I believe for every drop of rain that falls, a flower grows. Chi'n cofio na? Chi'n cofio? Pwy oedd yn canu o'n asa? Bachelors! Cywir. A dyma ni'n cael canu honno. A mi oedden ni, wel, oedden ni'n cofio'r penillion I gyd. Oedden ni'n gorfod gwneud rei ar y pryd. Hynny ddim yn waith mawr I ni. A ni'n am brifeir. Ond, mi ath I lawr yn dda. A oedd yna neb yn y gwesty ddim ymryd callach na ddim y Beatles oedd wedi gwneud y gan. A mi oedden ni adre, a dyna fo. Wel, mae Iwan yn sôn yn y penillio yma am y Beatles a felly a phethau eraill. Wedyn, pan ddod hi'n amser I mi osod y penillion, mi gofis I am y noson honno. A ti ei gosod ti ar ryw... yr cords yna, sydd yn dyddio dyr un o'r 50a'r 60a, maen nhw'n hyfryd i'w canu, dwi'n wrth y modd â nhw. Nom-ba-ba-ram-bam, bam-ba-ram-ba-ram-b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 am. Drwch chi'n neud lots fawr am hynny, yn hyfryd. Ynddi, gwych, pwy bydag ddyfeisodd y dilyniant yna o gwrdiadau oedd o'n athrylith. Sŵn y glaw am bimp y bore, o-o-o-o. Sŵn y ser ar ddiwedd siwrna, o-o-o-o. Sŵn cyfarfod a chyfadrach. A sŵn y rai sydd ddim yma bellach. Sŵn y galar yn y galon, o-o-o-o. Sŵn y tren a sŵn henfynion, o-o-o-o. Sŵn y tafod air yn toddi. A sŵn y taw ar ddiwedd stori. Sŵn barddoniaeth, o-o-o-o.
sŵn penillion a chwedlon iaith. Dyl ar sŵn sy'n gyrru rywun. Galm y nes tag at y dibyn. O dyl ar sŵn sy'n gyrru rywun. Galm y nes tag at y dibyn.